Amanqina ngaphambili adise ukuba uJaji Makhubele wanyanzela le arhente yenkonzo zololiwe ekubeni ihlawule izigidi ezingama-20 zeerandi kwinkampani siyaya. Ujaji Makhubele uyazikhaba izityholo zokuba kwakungafanelekanga ukuba athathe elinyathelo kwanokuzibandakanya kwinkqubo yokutyikitya isivumelwano phakathi kwala maqumrhu mabini. Kubungqina bangaphambili kudiswe ukuba inkampani eyanyaniswa nosomashishini uRoy Moodley yatyikitya isivumelwano nePrasa ezixabise izigidi zeerandi. When you look at the amounts that the chairperson said must be paid, it's exactly the amounts that are claimed by the CIA group against Prasa. It's not a compromise or anything. And she says we had to intervene when there was a new Minister of Transport, Dr. Mande. Ujaji Zondo nguSihlalo wale komishoni ubenemibuzo mayelana nokwamkela kukaJaji Makhubele isikhundla sokuba nguSihlalo esazi mhlophe ingxaki ezigubungele iPrasa ekwazithwaluswa olunye uxanduva. This tribunal and board to me would sound the same, that even there I'll go when I'm needed. There are meetings, schedules of meetings that we are given, and then that other side there's also scheduled, and then there are court hearings which are also scheduled, and I did not see any besides not seeing any conflict, I did not deem it as a job that chairperson would call a huge responsibility. Ujaji Makhubele bekufanele kuba unikezele ngobungqina ngomvulo wale veki kodwa wafaka isicelo sokuba anikwe onye usuku emva kokuba uhlulekile ukuvela kule komishoni kwinyanga epheleyo. Kulindeleke ukuba avele ngomhla we-17 kule nyanga.